Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Евелина, мӕ уын тӕккӕ цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цы хабӕрттӕ бахъуыды кӕндзыстӕм, уыдон. Цӕгат Ирыстоны ацы азы фыццаг фондзмӕймӕ фаронимӕ абаргӕйӕ лӕвӕрд ипотекӕты нымӕц фӕфылдӕр 7 процентыл. РИА Новости аналитикты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ астӕуккаг нымӕц у ӕртӕ милуаны ӕмӕ 45 мин сомы. Мӕнӕ йӕ ӕмгъуыд ивгъуыд хӕсы хай та у иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ 32 сӕдӕйӕм хай проценты. Фӕстаг 12 мӕймӕ республикӕйы кусгӕ чи кӕны, ахӕм цӕрджыты миныл ӕрцыди 16 ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай ипотекӕйы. Уӕрӕсейы регионты хсӕн ипотекӕйы райрӕзтӕй бацахстам 68 бынат, Цӕгат Кавказы республикӕты хсӕн та ӕртыккаг. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Мӕхъхъӕлы цӕрӕг инвалидтӕн у ӕппӕтӕй зындӕр ссарын куыст. Роструд разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ мах ӕмӕ нӕ сыхӕгты куыстдӕттӕн службӕтӕ уыцы направленийы кусынц ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр. Цӕгат Ирыстоны сӕм цы инвалидтӕ бахатынц, уыдонӕй куыст ссарынц ӕрмӕст 10%-ӕн. Нӕ бӕстӕйы Генералон прокуратурӕ сбӕрӕг кӕндзӕни Дзӕуджыхъӕуы быроны полигоны ликвидацийы мгъуыд сӕм ӕрцыди хаст. Генпрокуратурӕмӕ бадзырд бахӕссын ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадӕн бабар кодта вице-премьер Виктория Абрамченко. Уымӕй уӕлдай ма фехъусын кӕнын кодта, нӕ республикӕйы гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвӕрд ӕмгъуыдмӕ нӕ бантысдзӕнис цыппар нӕзакъонон свалкӕйы айсын. Ацы къуыримӕ рабӕрӕг ис, Ирыстонӕй ма Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы кӕй фӕмард цыппар адӕймаджы. Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ Евгений Иванченков ӕмӕ Эльдар Богдалов, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Егор Климов ӕмӕ хуссарирыстойнаг Багаты Хох. Абон бон бӕрӕг у Цӕгат Ирыстонӕй сӕрмагонд операцийы рӕстӕгмӕ кӕй фӕмард 276 адӕймаджы, хуссарӕй та дыууын ӕртӕ. Нӕ республикӕйы прокуратурӕ ӕгӕр фӕлмӕныл банымадта Дзӕуджыхъӕуы мэрийы раздӕры чиновник Бирӕгъты Аланы тӕрхон. Куыд базыдтам, афтӕмӕй йын домынц карз уагӕвӕрд колонийы аст азы раттын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, фараст милуанмӕ хӕстӕг гӕртам райсыны тыххӕй йын кӕй радтой ӕхсӕз азы дзырдмӕ мгъуыд ӕмӕ уыцы гӕртамы бӕрц штраф. Тӕрхон куыд сбӕрӕг кодта, афтӕмӕй раздӕр аивгӕнӕн ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг ӕххуыс кодта йӕ зонгӕ бизнесменӕн муниципалон контракттӕ ӕххӕст кӕнын, уый та йын лӕвӕрдта ӕхца. Уымӕй уӕлдай ма ӕгӕр лӕмӕгъыл нымайынц иннӕ фигурант спецэкосервисы раздӕр разамонӕг Кодзырты Рустамӕн тӕрхон. Уымӕн та радтой ӕхсӕз азы дзырдмӕ мгъуыд ӕмӕ 200 сомы штраф. Иууатон фатерты аренд Дзӕуджыхъӕуы 2002 ныртыккӕгӕм азы райдианӕй фӕзынаргъ ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты ӕмӕ слӕууы ӕхсӕрдӕс ӕмӕ ӕрдӕг мин сомы мӕй. Дыууӕуатонтӕ та фӕзынаргъ сты авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай процентыл. Ахӕм фатер арендатортӕн слӕудзӕн дыууын дыууӕ мины ӕмӕ авдсӕдӕ сомы. Мӕнӕ ӕртӕуатонтӕн та сӕ аргъ фӕкъаддӕр дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай процентыл ӕмӕ сси дыууын аст мин сомы бӕрц. Ууыл та мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Кӕд нӕ равдысты зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мӕ нӕм ӕвӕрут лайктӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, Телеграмы, ВКонтакте, Одноклассникты кӕнӕ Ютубы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!